פיין. זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא דף נ"ז עמוד ב', מ'האלט אינמיטן די שבע מצוות בני נח. so, נעכטן האבן מיר גערעדט פון גזל, פארשידענע מיני גזילות וואס זענען האלבע מיני גזילות, היינט גיימיר רעדן פון גילוי עריות. יעצט, פאר מ'גייט אריין אין גילוי עריות, דארף מען פארשטיין, דאס גיימיר זיין busy היינט א גאנצע, די גאנצע, די גאנצע דף, כמעט. איז אזוי, די מעשה מיט גילוי עריות איז, אז ס'איז דא צוויי general categories פון גילוי עריות, פון וואס פרויען וואס זענען אסור אויף א מענטש, אדער מחמת קירבה, אדער מחמת אישות. okay? דאס מיינט אז ס'איז דא פרויען וואס זענען מחמת קירבה, דאס מיינט א שוועסטער, א מומע, יא, ווען מ'זאגט so א שוועסטער, א שוועסטער איז דא צוויי שוועסטער, אחות מאב ואחות מאם, א מומע פון די טאטע זייט, א מומע פון די מאמע זייט, דאס זענען מחמת קירבה, א טאכטער, פיין. נאכדעם איז דא מחמת מחמת אישות. מחמת אישות מיינט אז בדרך כלל זענען אויך קרובים, חוץ פון אשת איש, יא, so לייג אשת איש אלס א category פאר זיך, אבער חוץ פון אשת איש רעדט מען לאמיר זאגן פון א שוועגערין, פון א צוגעקומענע מומע, פון א שוויגער, פון א מאמע, א טאטע און א מאמע זענען מחמת קירבה. פארשטייט זיך, יא. א טאטע און א מאמע, ביסט גערעכט, איך וואלט געדארפט אויסרעדן מחמת קירבה למשל א טאטע און א מאמע. יעצט א טאטע'ס ווייב אדער א מאמע'ס מאן זענען מחמת אישות. right? די ערשטע יסוד אין מחמת אישות איז אז דו ביסט נישט געבוירן געווארן זיין אסור צו דעם מענטש. בעצם די מענטש איז נישט אסור מיט דיך מצד DNA. זיי זענען אסור צו דיך בדרך כלל ווען זיי זענען חתונה געהאט צו איינעם וואס איז א פראבלעם מיט דיין DNA. חוץ פון אשת איש וואס בעצם דאס איז אייביג מחמת אישות דאס איז די מהות פון די איסור. אבער חוץ פון דעם איז דא בעצם categorically איז דא פרויען וואס זענען אסור מחמת קירבה, again ווער איז דאס? דאס איז א טאכטער, א טאטע מאמע, א שוועסטער, א מומע, און דאס איז מחמת קירבה, און נאכדעם איז דא מחמת אישות וואס דאס איז אשת אח, כלתו, חמותו, זיין טאטע'ס ווייב, זיין מאמע'ס מאן. פיין. יעצט אונז גיימיר דא אריינגיין וועלכע עריות זענען אסור ביי א גוי, און פיין. כ'ווייס נישט צו די הקדמה איז געווען וויכטיג. אבער וואס א חילוק, כ'האב עס געזאגט anyway. תנו רבנן. איש. מה תלמוד לומר איש? איש לרבות את הכותים, שמזונין על עריות כישראל. פיין. פארוואס שטייט איש איש? יא, וואס שטייט דארט? איש איש כי תקרבו לגלות ערווה שטייט דארט. איש איש על כל שאר בשרו לא תקרבו לגלות ערווה אני השם. וואס איז דער איש איש? איינמאל איש פארשטיי איך אויך. איז איש איש לרבות א גוי איז אויך מצווה אויף עריות. זאגט די גמרא והכי נפקא התם נפקא לימא זו גילוי עריות אונז האבן דאך געהאט א פסוק ויצו ה' אלהים על האדם לאמור מכל עץ הגן אוכל תאכל און מיט דער פסוק האבן אונז ארויסגעלערנט אלע שבע מצוות בני נח. איז אין יענע פסוק לאמור האט געמיינט גילוי עריות, איז אויב אזוי וואס דארף איך צוויי פסוקים פון גילוי עריות? זאגט די גמרא, התם בעריות דידי והכא בעריות דידן, אז ס'ווענדט זיך וועלכע עריות, התם ווען מ'רעדט ווען די אייבערשטער רעדט צו אדם הראשון רעדט מען פון עריות דידי, meaning ווען א גוי טשעפעט א אנדערע אשת גוי איז איז דעמאלט איז דא איין ענין, און נאכדעם איז דא ווען א גוי טשעפעט א בת ישראל איז דעמאלטס דארף מען שפעטער ווען מ'רעדט ווען ס'איז דא א פרשה וואס משה רבינו רעדט צו כלל ישראל ווען ס'רעדט צו אידן און ער רעדט פון זייערע פרשה פון עריות זאגט ער דארט נאכאמאל איש לרבות אז די אידישע טאכטער אויב זי ווערט געטשעפעט דורך א גוי איז נאר א איבעריגע איש צו זאגן אז מ'דילט מיט די גוי ווי מ'דארף די אז ער מצווה אין דעם. ס'איז צוויי אנדערע פרשות. למאי נפקא מינה? בעצם איז די זעלבע זאך. meaning פארוואס פארוואס דארף מען נאך א פסוק פאר דעם? meaning אזוי, ווייל מ'רעדט, פון וועם רעדט מען דא? מ'רעדט דאך נישט פון די גוי'ס קרובים, ווייל די גוי האט דאך נישט קיין אידישע קרובים. מ'רעדט פון א אשת איש. so מ'זאגט אזוי, ס'איז דא איין מאל וואס די תורה מגלה אז א גוי איז אסור אין א אשת גוי, און נאך א פסוק וואס די תורה מגלה אז גוי איז אסור ביי אשת גוי. פארוואס דארפסטו א עקסטערע פסוק? די גמרא עס אויסרעדן. די גמרא פרעגט די גמרא מ'לערנט זיך ארויס פון איש איש, מ'לערנט זיך ארויס פון לאמר, זאגט די גמרא התם בעריות דידי, והכא בעריות דידן, דקתני סיפא בא על עריות ישראל, אויב איז ער געווען מיט א מיט א אשת איש א ישראל נידון בדיני ישראל, דעמאלטס געבט מען אים די מיתה בדיני ישראל, אבער און און וואס נישט? וואס הייסט למאי הלכתא? וואס איז א נפקא מינה צו וועלכע בית דין הרג'ט אים מיט וועלכע דינים הרג'ט אים? למאי הלכתא אמר רב נחמן אמר רב בר אבויה לא נצרכא אלא לעדה ועדה ואתרא. אז ס'איז דא פארשידענע חילוקים ווי אזוי די due process גייט צו אין א אידישע בית דין מיט א איד און א גוי, ווייל אונז ווייסן מיר דאך אז עדים ועדים והתראה, דאס מיינט א בית דין של כ"ג, און עדים זיין כשר'ע עדים, צוויי עדים, כשר'ע עדים, און התראה, דאס זענען אלע דינים וואס גייען נאר, וואס זענען נאר נוגע אין א אידישע בית דין. אין שבע מצוות בני נח איז נישט דא קיין עדים, נישט דא קיין התראה, נישט דא קיין עדה, יא אונז האבן דאך נעכטן געזען אז אפילו איין דיין מיט איין עד מיט א פסול עד מיט א פסול אן קיין התראה הרג'ען מיר אויכעט, איז אזוי ווען א גוי איז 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 עובר אשת איש מיט א מיט א אנדערע גויטע איז דעמאלטס נישט דא קיין עדים והתראה, מה שאין כן מיט א אידישע מיידל איז דעמאלטס יא זיין, פרעגט די גמרא מיגרא גרא ס'איז נישט מסתבר, פשט אז ער באקומט א discount, ווען ער טשעפעט א גוי איז דעמאלטס דעמאלטס הרג'עט מען אים no problem, איין עד מיט איין דיין, אבער ווען ער טשעפעט א אידישע מיידל איז דעמאלטס גייט מען אים נאר הרג'ען מיט א בית דין של כ"ג, און נאר מיט א התראה, און נאר מיט עדים כשרים, פארוואס? פארקערט, ס'וואלט געדארפט זיין פונקט פארקערט, ס'איז נישט מסתבר די תורה זאל מיקל זיין אויף די כבוד און פון א בת ישראל מער ווי פון א בת נח. איז אויב אזוי נישט מסתבר אז די נפקא מינה וואס מ'דארף נאך א פסוק איז צו זאגן אז א אשת ישראל איז זאל זיין מער קיל. זאגט די גמרא דאס איז נישט מסתבר. מיגרא גרא, אלא אמר רבי יוחנן לא נצרכא אלא לנערה המאורסה, דלדידי לית לי, און וועגן דעם דיינינן ליה בדינא דידן, אבל אשת איש בדינא דידי דיינינן לי. ניין. period. פאר די אבל. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. די גמרא זאגט עס אזוי. די גמרא זאגט אז א אשת אזוי. ביי א גוי marriage איז ווען מ'מופט אריין. מ'וואוינט צוזאמען. נישטא קיין marriage. אונז, בדיני ישראל איז דא אירוסין, ס'איז דא נישואין. נאך מער, ס'איז דא אירוסין, ס'איז דא נישואין, און נאכדעם איז דא נישואין פאר זיי זענען געווען צוזאמען. לאמיר זאגן א א ווען דו גייסט היינט צו א חתונה, די כלה דארט ביי יענע חתונה איז א נשואה לכל דבר וענין, יא, אבער בדרך, אבער למעשה, זי איז נישט, זי איז נאכנישט קיין בעולת בעל. יעצט, ביי א גוי איז נישטא אזא זאך. א גוי די אישות שאפט זיך ווען זי איז א בעולת בעל. אן דעם איז ס'איז נישט דא די ceremony איז נישט מעלה מוריד. נישט די ceremony און אפילו נישט נאר נישט די קידושין אפילו די נישואין אויך נישט אפילו די חופה אויך נישט. ווילאנג זי איז נישט קיין בעולת בעל איז נישט נוגע גארנישט. איז יעצט זאגט די גמרא אזוי. לעולם א בת ישראל אשת איש, דיינינן ליה בדיני עכו"ם. פארוואס? ווייל ווען די תורה מגלה אז א גוי איז אסור באשת איש, דאס איז כולל יעדע אשת איש אין די וועלט. איז ו איז למ ו צו ו פארוואס דארף מען האבן נאך א פסוק? מען דארף האבן א פסוק מרבה צו זיין א ארוסה בת ישראל. פארוואס? ווייל דאס איז בכלל exist נישט אין בן נח, ווייל אין בן נח exist נישט די קאנצעפט פון ארוסה. די בן נח הייבט זיך ערשט אן ביי ביי נישואין און שפעטער. איז אויב אזוי די ווען מען האנדלט א נארמאלע נשואה א נארמאלע אשת איש, איז דעמאלטס איז די standard treatment פון אשת איש, א גוי טשעפעט א גויטע באקומט ער סייף, און א גוי טשעפעט א אידישע מיידל א בת ישראל באקומט ער אויך סייף, פארוואס? ווייל די תורה מגלה ויצו השם לאמור, לאמור איז גילוי עריות, און דארט ווערט ער מצווה אין גילוי עריות איז כולל יעדע מין אשת איש. אבער ארוסה בת ישראל וואס exist נישט אין זייערע rule books, נישט דא אזא קאנצעפט, וואס טוט מען? מוז מען גיין צו א אידישע בית דין. און ממילא ווען זי מ'גייט שוין אידישע בית דין נישט באקומען סקילה אויכעט. בדרך כלל א גוי קען נישט באקומען סקילה, א גוי באקומט נאר סייף. אבער ער גייט באקומען סקילה אויכעט, פארוואס? דאס איז א גרויסע מחלוקת ראשונים. משה חיים פרעגט צו מ'באקומט עדים און התראה אדער נישט. איז דאס א גרויסע באלאגאן אין די ראשונים. ווייל לכאורה משה חיים טענה'ט אז דא זאל יא באקומען עדים והתראה, פארוואס? ווייל איינמאל דו גייסט שוין אריין א אידישע בית דין גייסטו אריין אין אידישע בית דין, איי די גמרא האט פריער געפרעגט אז ס'איז נישט מסתבר מיקל צו זיין אבער ס'איז נישט אמת ווייל ס'איז נישט קיין קולא, די גאנצע זאך exist נישט ביי די גוים, למעשה ס'איז ממש נישט פשוט, ס'טוט זיך אין די ראשונים וועגן דעם, איין מינוט לאמיך עס אויסרעדן, אז איינמאל מ'נעמט דער גוי וואס האט געטשעפעט אן ארוסה בת ישראל און מ'גייט אים הרג'ענען ער גייט שוין באקומען סקילה, גייט מען דארפן האבן די באר פון עדים ועדים והתראה אדער נישט? גוטע שאלה. זאגט די גמרא, אבער לויט וואס אונז האבן יעצט אוועקגעשטעלט, אבל אשת איש בדינא דידי דיינינן ליה, א אשת איש גייט באקומען נארמאלע סייף אין אין א גוי'אישע court אין א גוי'אישע סיסטעם, והתניא הבא על נערה מאורסה נידון בסקילה, על אשת איש נידון בחנק, ואי בדינא דידי סייף הוא. זאגט די גמרא, אונז האבן א ברייתא וואס זאגט אז ווען א גוי טשעפעט א בת ישראל א אשת איש באקומט עס באקומט ער חנק בעצם, ער באקומט אייביג די דינא דידן, ער באקומט אייביג די אידישע דין, און לכאורה ווי אונז האבן יעצט געלערנט איז איז וואלט ער געדארפט באקומען סייף. איך הער נישט. יא. ער וואלט געדארפט באקומען סייף, אמר רב נחמן בר יצחק, מאי אשת איש דקתני כגון שנכנסה לחופה ולא נבעלה. אה. רעדט מען טאקע פון א נשואה, ווען זאג איך אשת איש נידון בחנק, מען רעדט נישט פון א ארוסה, ווייל ארוסה איז שוין געשטאנען ארוסה באקומט סקילה, מען רעדט פון א obviously א נשואה, א נשואה באקומט חנק, ווען באקומט א נשואה חנק? א נשואה וואס exist נישט אין די גוי'אישע court, ווען איז דא א דין תורה פון א נשואה וואס איז נישט דא אין די גוי'אישע court, נכנסה לחופה ולא נבעלה, זי איז נאכנישט קיין בעולת בעל, אויב זי איז נאכנישט קיין בעולת בעל, איז די גוי'אישע court ווייסט שוין טון מיט די case, ביי זיי איז דאס נישט קיין איש, ביי אונז איז דאס אשת איש למהדרין, און ממילא גייט מען דארפן גיין צו א אידישע בית דין, און אידישע בית דין וועט שוין באקומען חנק, ווייל ווייל מען וועט שוין דן זיין בדיני ישראל. דתני רבי חנינא בעולת בעל יש להם נכנסה לחופה ולא נבעלה אין להם. תניא כוותיה דרבי יוחנן, אז וואס אז אז תניא כוותיה דרבי יוחנן וואס האט איינגעזעצט דאס אז א גוי, די איבעריגע פסוק אז דאס אז א גוי באקומט מיתה בדיני ישראל דאס איז ביי א א case ווי ס'איז נישט דא כמותו ביי א גוי'אישע court, למשל נערה המאורסה, תניא כוותיה דרבי יוחנן כל ערוה שבית דין שאסרו ממיתין עליה, יעדע יעדע ערוה וואס א בית דין וואס איז א מיתת בית דין ביי א איד איז בן נח מוזהר עליה, איז א בן נח איז אסור אויף דעם, אבער אין בית דין שאסרו ממיתין עליה, לאמיר זאגן ס'איז א כרת, אין בן נח מוזהר עליה דברי ר' מאיר, וחכמים אומרים דער כלל איז נישט אמת, הרבה עריות יש יש שאין בית דין שאסרו ממיתין עליהם בן נח מוזהר עליהם. so again, ר' מאיר זאגט א כלל, ר' מאיר זאגט מיתת בית דין איז אסור, וועלכע מיינונג אזוי, אונז וויל מיר וויסן, אונז ווייסן מיר אז איינע פון די שמות פון הנח איז גילוי עריות, יעצט גילוי עריות איז נישט נאר אשת איש, ס'איז אנדערע עריות אויכעט, וועלכע? זאגט ר' מאיר די rule איז זייער simple, מיתת בית דין. That's it. מיתת בית דין. מיתת בית דין, דאס איז אויב אויב מען הרג'ט א איד פאר דעם איז א גוי אסור. אויב מען הרג'ט נישט קיין איד פאר דעם איז א גוי נישט אסור אויף דעם, ס'איז מותר לכתחילה פאר א גוי. חכמים זאגן אז ס'איז נישט אמת. ס'איז דא פארשידענע הארבע, איך ווייס נישט צו ס'איז אזויפיל הארבע, אבער ס'איז דא פארשידענע עריות וואס זענען כריתות וואס זענען אסור פאר א גוי אויך. דאס איז נישט קיין מיתת בית דין. פיין. מחלוקת ר' מאיר און די חכמים, יא? נו וואס יא? נו די כלל איז אזוי. בא על עריות ישראל נידון בדיני ישראל. בא על עריות בן נח נידון בן נח. וועלכע? איז וואלסטו געמיינט יעדע אשת איש ישראל איז נידון בדיני ישראל און יעדע בן נח איז בן נח? ניין ניין ניין, זאגט די ברייתא ואנו אין לנו אלא נערה המאורסה בלבד. די איינציגסטע נפקא מינה, די איינציגסטע מאל וואס גייט אויסקומען אז מ'גייט דן זיין א גוי בדיני ישראל איז נאר ביי נערה המאורסה, דאס האט ממש רבי יוחנן געזאגט. פארוואס? ווייל יעדער איינער אנדערש איז בעת יעדע אנדערע אשת איש גייט מען דן זיין בדיני הגוים און ער גייט באקומען סיי ווי זאגט די גמרא אבער ס'איז דא נאך איינס נישט נאר נערה המאורסה איז דא נאך איינס ונחשון נמי נכנסה לחופה ולא נבעלה אונז האבן געהאט נאך איינס נישט נאר א נערה המאורסה א נערה המאורסה גייט טאקע באקומען סקילה אבער אונז האבן געהאט א נכנסה לחופה ולא נבעלה גייט באקומען חנק פארוואס ווייל זי איז נישט קיין בעולת בעל זאגט די גמרא בעצם ביסט גערעכט. ניין. עס קומט פון די זעלבע פלאץ און פאר די זעלבע סיבה, אבער ס'איז נישט די זעלבע זאך. דאס איז פאר די חופה און דאס איז נאך די חופה. און דאס איז סקילה און דאס איז חנק. ס'איז צוויי זייער אנדערע זאכן. זאגט די גמרא אז ביסט גערעכט. נאר די תנא פון די ברייתא תנא דבי מנשיא דאמר כל מיתה האמורה לבני נח היינו לחנק און אויב אזוי איז דא ווידער חנק. אונז האבן נעכטן שוין געזען אז דא מחלוקת, אלע שבע מצוות בני נח, די אלע מאל ווען מען הרג'עט א גוי, וועלכע מיתה געבט מען אים? אדער געבט מען אים סייף across the board, אדער געבט מען אים חנק across the board. די מחלוקת תנא דבי מנשיא און די חכמים. איז די ברייתא וואס זאגט אז די איינציגסטע נפקא מינה צווישן דיני ישראל און דיני גוים גייט זיין א נערה המאורסה, ער האלט אזוי ווי תנא דבי מנשיא אז אלע אז אלע מיתות ווען א גוי גנב'ט פחות משווה פרוטה גייט ער באקומען חנק, און און אשת איש גייט ער אויך באקומען חנק, און אויב אזוי די בא די נכנסה לחופה ולא נבעלה באקומט ווידער חנק, איז אויב אזוי נישט קיין ווייטער נישט קיין נפקא מינה דיני ישראל דיני גוים, ווייל דיני כהן באקומען אייביג חנק אליבא תנא דבי מנשיא אליבא די תנא פון די ברייתא, ער באקומט אייביג חנק, including א נכנסה לחופה ולא נבעלה וואס בדיני ישראל באקומט אויך חנק, און אויב אזוי נישט קיין נפקא מינה דארף מען עס נישט אויסרעדן, אזוי ווי אזוי די איינציגסטע מאל וואס גייט זיין א גוי וואס מען גייט דן זיין בדיני ישראל וואס וועט זיין א נפקא מינה, דאס וועט זיין א נערה המאורסה וואס זי באקומט סקילה. גוט, beautiful. יעצט גיימיר אריינגיין אין יבמות. so לאמיר לסיכום, ס'איז דא גילוי עריות, גילוי עריות איז מען דן א גוי, איז דא בדין העכו"ם אן קיין עדי עדים התראה, בין א אשת איש בת נח, בין א אשת איש בת ישראל, ס'איז נישט קיין נפקא מינה, די נפקא מינה העט זיין וואס איז דא מיט א ערווה וואס exist נישט ביי גוים, למשל איינער וואס איז נישט קיין בעולת בעל, צו א ארוסה, צו א נשואה שלא נכנס שלא נבעלה, זיי גייען מען דן זיין בדיני ישראל, זיי גייען באקומען חנק און סקילה. אבער standard, סייף across the board, און שוין. זאגט די הייליגע גמרא, וסבר ר' מאיר כל ערוה שבית דין של ישראל ממיתין עליה בני נח מוזהר עליה. So אונז האבן יעצט אוועקגעשטעלט אז ר' מאיר האלט אז נאר מיתת בית דין איז א גוי מצווין. א גוי וואס איז נישט קיין מיתת, meaning א קרוב וואס איז נישט קיין מיתת, אדער א אישות וואס איז נישט קיין מיתת בית דין איז א גוי נישט מצווין. דא גייען מיר אריינגיין אין א ברייתא וואס לכאורה ר' מאיר זאגט פארקערט. והתניא. גר שהיתה הורתו שלא בקדושה ולידתו בקדושה. די גר זיין מאמע האט זיך מגייר געווען ווען זי איז געווען מעוברת. So זיין inception איז געווען זיין inception איז געווען ווען ווען זיין מאמע נאך געווען א גויטע. וואס? ניין. ניין ניין ניין. איז און און נאכדעם איז זי געווארן א גיורת ווען זי איז געווען מעוברת. איז יעצט אזוי, הורתו שלא בקדושה לידתו בקדושה, פארוואס מען דארף רעדן אזא case, רש"י זאגט אז עס איז נישט נוגע עכט, meaning ס'איז נוגע, עס קומט רש"י באלד, שפעטער אינמיטן די עמוד נאך מען ענדיגט דאס, רש"י וחכמים אומרים והוא הדין, הורתו ולידתו, בקיצור, ס'איז נישט פיין, אבער לאמיר רעדן פון א גר, אונז ווייסן מיר די כלל איז א גר שנתגייר כקטן שנולד דמי, איז אויב אזוי בעצם איז ער מותר, איך הער נישט. אוודאי קען עס זיין, קענסט עס טון. נישט דו, אבער קען עס טון אויך, כ'מיין וואס איז די גרויסע פראבלעם? ניין ניין ניין, רש"י רש"י מוטשעט זיך פארוואס מ'מוז רעדן פון דער case, מ'קען רעדן פון יעדע גר, מ'דארף נישט רעדן פון אזא fancy גר, מ'קען רעדן פון א plain ע גר. איז ווייל להלכה איז נישט קיין נפקא מינה אזא גר אדער א plain ע גר. על כל פנים איז אזוי. יעדע גר איז א קטן שנולד, right? יעצט, יעצט, א קטן שנולד מיינט אז ער איז א נייע מענטש און האט נישט קיין קרובים. יעצט אונז גייען מיר וועלן וויסן דא צו וועם וועם ער מעג חתונה איז אזוי, מדאורייתא בעצם קען ער חתונה האבן מיט any פון זיינע עכטע קרובים אפילו זיין מאמע אדער זיין שוועסטערס, ער קען חתונה האבן מיט anyone ווייל זיי זענען אויב אפילו זיי זענען זיך מגייר, יא מ'רעדט דאך ער איז דאך נישט קיין ש. צו זענען גוים איז דא סתם א פראבלעם, איינער איז א חלל איסור, ער טאר נישט ער טאר נישט חתונה מיט א גוי. ניין, אבער דא איז דא נאך א פראבלעם. פשט איז אזוי, דא איז דא א גר, א גר איז א קטן שנולד, א קטן שנולד מיינט ער האט נישט קיין שום גארנישט פון מענטשן פארדעם, ער איז נישט זייער קרובים, ער קען זיי נישט. די הלכה איז אבער מדרבנן טאר מען נישט חתונה האבן מיט פארשידענע קרובים. basically די קרובים וואס זענען געווען אסור פארדעם גייען בלייבן אסור מדרבנן שפעטער. פארוואס? ווייל ס'דא א חשש אז מ'וועט זאגן אז נעכטן ווען דו ביסט געווען א גוי ביסטו געווען אסור פאר דער פרוי, היינט דו ביסט געווארן א איד ביסטו מותר, כאילו א איד האט ווייניגער קדושה ווי א גוי. דאס איז וואס מ'וויל נישט די imagery שבו. וואס? וואס זאגסטו? אין א case ווי זיי האבן זיך אלע מגייר געווען, מ'גייט דאך רעדן פון אזא case, אונז קען מען רעדן פון וועלכע case אונז ווילן, אונז זענען א free country, יא? So מ'גייט מאכן א case ווי, מ'גייט מאכן א case ווי די גאנצע משפחה האט זיך מגייר געווען, including די מאמע וואס גייט יעצט האבן א baby. Okay? So יעצט די די קינד איז א גר און ער פיין. So אונז גיימער דא דארפן אוועקשטעלן ווער זענען זיינע קרובים. און באמת what we're looking at איז וועלכע קרובים זענען, די rule of thumb איז אז יעדער קרוב איז געווען אסור צו אים אלס גוי איז ווייטער אסור, און דאס. So וועלכע קרובים זענען קרוב? לאמיר זען. וועלכע קרובים זענען אסור פאר א גוי? זאגט די גמרא, יש לו שאר אם ואין לו שאר האב. ער האט קרובים פון די מאמע זייט, עס איז נישטא קיין קרובים פון די טאטע זייט. meaning, קירבה איז געשאפט דורך די מאמע זייט. און בעצם, איך מיין ס'איז דא א געוויסע intuition אין דעם, meaning ס'איז דא געוויסע, ס'איז דא געוויסע סברה אין דעם אפילו, איך מיין, כ'ווייס אפילו נישט צו סברה קומט דא אריין בכלל, אבער, אבער איך מיין אז בעצם איז דא א סברה אין דעם, ווייל א מאמע איז, ס'איז בעצם, יא, איך מיין אז ס'איז, ס'איז בעצם, א מאמע איז אסאך מער בעצם, אזוי מיין איך. וואס? יא, פיין, איז לאמיר גיין ווייטער. יש לו שאר האם. יא, ואין לו שאר האב, הא כיצד? So, again, מיין נישט, מיין, ס'מיינט נישט אז ס'איז נאר דא קרובים פון די מאמע זייט און נישט פון די טאטע זייט. יא, if it was only so simple. ניין, ס'מיינט אזוי. איינער וואס, איך רעד נישט פון, איך בין די גר, יא, איך בין די baby גר. מ'רעדט נישט פון מיך. מ'גייט רעדן פון מיין קרוב. אויב די וועג וויאזוי יענער איז א קרוב צו מיך איז דורך זייער מאמע זייט, איז עס א פראבלעם, איז עס א פראבלעם. פאר מיך, אפילו אויב ס'איז דורך מיין טאטע'ס זייט. Okay, meaning אזוי, אויב די אויב די וועג וויאזוי יענער איז related צו מיך איז דורך זיין מאמע, איר מאמע, דעמאלטס איז א פראבלעם, אויב נישט נישט, לאמיך מסביר זיין וואס איך מיין צו זאגן, אויב ס'איז לאמיר זאגן מיין טאטע'ס שוועסטער גייט זיך ווענדן, אויב ס'איז מיין טאטע'ס שוועסטער פון איין מאמע איז א פראבלעם, אויב ס'איז מיין טאטע'ס שוועסטער פון איין טאטע איז נישט קיין פראבלעם. דו הערסט וואס איך זאג? so די נקודה דא איז נישט אז ס'איז נאר דא קרובים פון די מאמע'ס זייט פון די משפחה נישט פון די טאטע'ס זייט פון די משפחה, וואס איז נישט אמת בכלל, ווייל בעצם לאמיר זאגן די מאמע'ס שוועסטער פון איין טאטע נישט איין מאמע איז נישט קיין פראבלעם. מובן? meaning אזוי, מ'גייט אנקוקן יענע ערווה וואס מ'רעדט פון, לאמיר זאגן פון א מומע אדער א שוועסטער, whoever it is, און אויב זי איז related צו מיך דורך איר מאמע, איז זי א קרוב. אבער אויב זי איז נישט related דורך איר מאמע נאר דורך איר טאטע איז נישט קיין קרוב. okay? פיין. דאס איז די rule of thumb. און וועגן דעם, דאס מיינט יש לו שאר אם ואין לו שאר אב. הא כיצד? נשא אחותו מן האם, אויב ער האט חתונה געהאט מיט זיין שוועסטער פון זיין מאמע, meaning, זיי share ן איין מאמע, יוציא, ער דארף איר גט'ן. פארוואס? ווייל דאס איז unacceptable. ס'איז קרובים פון די מאמע זייט. מן האב, אויב ס'איז א שוועסטער וואס share ן זיי share ן נאר איין טאטע, יקיים קען ער בלייבן חתונה האבן מיט איר. אחות האב מן האם, זיין מומע, זיין טאטע'ס שוועסטער, meaning, די טאטע מיט די שוועסטער share ן איין מאמע, יוציא. מן האב יקיים. יעצט אחות האם מן האם איז יוציא פארשטייט זיך. די מאמע'ס שוועסטער פון איין מאמע איז א פראבלעם. וואס איז אחות האם מן האב? דאס איז שוין אביסל מער sticky. ר' מאיר אומר יוציא וחכמים אומרים יקיים, שהיה ר' מאיר אומר כל ערווה שמשום שאר אם יוציא משום שאר האב יקיים. so דא איז נישט אזוי simple. meaning אזוי, מען רעדט דא פון א מאמע'ס שוועסטער וואס די מאמע איז פון איין טאטע און נישט פון איין מאמע. איז בעצם איז די הלכה איז אז ר' מאיר זאגט יוציא און די חכמים זאגן יקיים. יעצט פשטות וואלט די הלכה געדארפט זיין אזוי ווי די חכמים יקיים. right? ווייל, again, די מאמע, די מאמע מיט איר שוועסטער share ן נישט איין מאמע, און אויב זיי share ן נישט איין מאמע, איז וואס די פראבלעם? נאר די, און וועגן דעם זאגן די חכמים יקיים, ווייל די חכמים האבן נישט קיין פראבלעם מיט דעם, again, די rule of thumb איז אייביג אז יענע פרוי דארף זיין related צו מיך דורך איר מאמע, און אויב ס'איז נישט דורך איר מאמע, גייט מיך נישט אן גארנישט. יעצט, ר' מאיר זאגט אז למעשה, היות ס'איז פון די מאמע זייט פון די משפחה, איז די מאמע זייט פון די משפחה דארף מען, איז האב איך מורא, איז דא א פראבלעם. ווייל מענטשן גייען נישט כאפן די נקודה, ווייל מענטשן גייען מיינען אז די ווארט איז אייביג אז, און מען גייט זאגן אז אויב די אויב די מאמע זייט פון די משפחה איז בסדר, איז די טאטע זייט פון די משפחה בסדר, מענטשן גייען נישט כאפן די rule. די מענטשן גייען נישט כאפן די rule, איז אין אזא case וואס די מאמע שוועסטער, וואס בעצם איז יא קרבה פון די מאמע זייט דארף מען אויך עפעס א גזירה דארף מען אסר'ן. פיין. לאמיר זען אינעווענדיג. כיצד נשא אחותו מן האם יוציא ומן האב יקיים, אחות האב מן האם יוציא ומן האב יקיים, אחות האם מן האם יוציא אחות האם מן האב ר' מאיר אומר יוציא וחכמים אומרים יקיים, שר' מאיר אומר כל ערווה שמשום שאר אם יוציא, משום שאר האב יקיים. יעצט, פיין. וואס האבן אונז דערווייל דא אוועקגעשטעלט? אז דא דא קר אונז האבן גערעדט פון עריות מחמת קירבה. עריות מחמת קירבה, מ'האט גערעדט פון א שוועסטער, מ'האט גערעדט פון א מומע, וואס דאס זענען אלע blood relatives. Blood relatives האט נישט מיט אישות. Okay, blood relatives, די rule פון blood relatives איז איז וואס מ'האט געשמועסט, אז שאר האם יוציא, שאר האב יקיים. אז ס'איז אסור אויב יענע פרוי איז related צו מיך דורך איר מאמע. אויב יענע פרוי איז related צו מיר דורך איר מאמע, איז א פראבלעם פאר מיך. אויב נישט, איז עס מותר. Beautiful. און מותר, באשת אחיו, באשת אחי אביו, ושאר כל עריות מותרות לו. לאתויי אשת אביו. Okay? Meaning, אין any עריות מחמת אישות, meaning, פרויען וואס זענען נישט blood relatives צו מיך, פרויען וואס זענען נישט אסור צו מיך ווייל זיי זענען מיין שוועסטער אדער מיין מומע, איז יענץ, לויט ר' מאיר, איז מותר. Okay? So די rule דערווייל שטעלט זיך אויס אז מחמת אישות, למשל, אפילו אישות וואס איז מיתת בית דין, אשת אב, אשת אב איז מיתת בית דין. אפילו אשת אב, אשת אח איז א כרת, אשת אחי אביו איז אויך א כרת, אבער אפילו, יא שאר כל עריות מותרות לו לאתויי אשת אביו. וואס איז אויב נשא אשה ובתה, אלס גוי און האט זיך מגייר געווען מיט ביידע פון די פרויען, אשה ובתה, איז כונס אחת ומוציא אחת. איז דעמאלטס קען ער נישט בלייבן חתונה געהאט מיט ביידע פון זיי, און און מוציא אחת, און און ער קען בלייבן חתונה האבן נאר מיט איינעם פון זיי, לכתחילה לא יכנוס אלע די פרויען. מתה אשתו, אויב זיין ווייב איז געשטארבן, יא, און זיין ווייב איז א גיורת און זיין שוויגער איז א גיורת זענען אלע גיורת'ן, מתה אשתו, איז זיין ווייב איז געשטארבן מותר בחמותו, מעג ער יעצט חתונה האבן מיט חמותו, again, חמותו איז מיתת בית דין, אבער די נקודה איז אז. מותר בחמותו, again ווייל ס'איז מחמת אישות. ואיכא דאמרי אסור בחמותו. okay. קען מען מאכן דא א סיכום? שיטת ר' מאיר? האבן מיר שוין געזען, ר' מאיר'ס rule איז, מחמת קירבה מצד האם איז א פראבלעם, און אישית איז נישט קיין פראבלעם, אפילו מיתת בית דין. so וואס די קשיא? אונז האבן געזען פריער אז ר' מאיר האט געזאגט די rule איז אז יעדע יעדע גוי, וואס איז די לשון וואס האבן געזען, כל ערוה שבית דין שהותרה במיתה עליה בן נח מוזהר עליה. און אונז האבן געזען דא ער זאגט קלאר אז נישט, אז עס איז דא פארשידענע עריות וואס איז completely okay, וואס איז אשת אביו אדער חמותו, וואס ביידע פון זיי זענען מיתת בית דין, און אפילו הכי זאגט ר' מאיר no problem, ס'איז okay. איז אויב אזוי האבן מיר דא א סתירה בדעת ר' מאיר. beautiful. זאגט די גמרא אמר רב יהודה לא קשיא הא ר' מאיר אליבא דר' אליעזר הא ר' מאיר אליבא דר' עקיבא. ר' מאיר איז א תלמיד primarily פון ר' עקיבא אבער אויך פון ר' עקיבא'ס רבי ר' אליעזר. so ר' עקיבא איז א תלמיד אליין פון ר' אליעזר. איז ר' מאיר איז א תלמיד פון ביידע פון זיי. און איין מאל האט ער נאכגעזאגט פון רבי עקיבא און איין מאל פון רבי אליעזר. ווייל ס'איז דא א מחלוקת רבי עקיבא און רבי אליעזר און וואס איז דא איז, דתניא על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, שטייט אין פסוק על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו והדבק באשתו והיו לבשר אחד. און בעצם דאס איז מסביר, דער פסוק רעדט פון די פון פון אדם און חווה חתונה האבן, און דאס גייט אונז זאגן וואס די rule איז מיט וועם מען מעג יא חתונה האבן מיט וועם מען מעג נישט חתונה האבן. גייען מיר דרש'ענען די פסוק אזוי. מען רעדט דאך פון א בן נח, מען רעדט פון אדם הראשון. איז יעדער ווייסט אדם הראשון איז געווען א בן נח. זאגט די גמרא אזוי, דתניא, על כן יעזוב איש איש את אביו ואת אמו. רבי אליעזר אומר, וואס מיינט אביו? אך יעזוב, again, מען גייט דא מדגיש זיין די פסוק, יעזוב איש את אביו ואת אמו. so יעזוב איש את אביו ואת אמו מיינט לויף אוועק פון אביו ואמו. לויף אוועק פון אביו ואמו און ארום און ארום. meaning וואס מיינט אביו ואמו? עמיר שוין זען. יעזוב איש את אביו ואת אמו, רבי אליעזר אומר אביו אחות אביו. אמו אחות אמו. okay. רבי עקיבא אומר, אביו אשת אביו, אמו ממש, אמו ממש. יעצט גיימער ווייטער דרש'ענען די פסוק. איין רגע, האבן מיר שוין א מחלוקת רבי אליעזר און רבי עקיבא, וואס איז די מחלוקת? און דאס בעצם וואלט מען שוין געדארפט פארענטפערן די חילוק, אז רבי אליעזר זאגט אז נאר נאר קירבה, רבי אליעזר איז דער ר' מאיר וואס מען האט געזען דא אויף עמוד א', וואס ער זאגט אז נאר קירבה איז א פראבלעם, נישט אישות. וועגן דעם זאגט ער, וואס מיינט אם אביו איז אחות אביו, אמו איז אחות אמו, again, מען גייט איינזעצן אחות אביו און אחות אמו וואס share ן איין מאמע, און די rule גייט זיין אז אז א גוי איז אסור פאר עריות וואס זענען related צו אים פון זייער מאמע'ס זייט. אישות גייט מיך נישט אן, נאר אויב זיי זענען related blood relatives. blood relatives וואס קומען פון די מאמע'ס זייט, דאס איז א פראבלעם according צו ר' לעזער. וועגן דעם וואס מיינט על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, אחות אביו און אחות אמו? קומט רבי עקיבא, רבי עקיבא זאגט ניין, אישות אויכעט. וועלכע אישות? אישות פון מיתת בית דין. אך, וואס מיינט על כן יעזוב איש את אביו? אשת אביו. אה, אשת אביו. א פסול מחמת אישות. און וואסערע מינע פסול מחמת אישות? וואס איז מיתת בית דין? דאס איז געוואלדיג. יא, רבי אליעזר אומר אביו אחות אביו. I'm sorry. רבי עקיבא אומר אביו אשת אביו, און אמו איז אמו ממש. ודבק ולא בזכר, ווייל דאס איז נישט קיין עכטע דביקות, ודבק באשתו, באשתו ולא באשת חברו, שטייט דא א די איסור אשת איש, והיו לבשר אחד, אז מען מעג נאר חתונה האבן מיט איינער וואס מען קען ווערן א בשר אחד, וואס מען קען produce ן א בשר אחד, ווי אזוי ווערן א מאן מיט א פרוי united? מיט דעם אז זיי create ן א בשר אחד, מיט דעם אז זיי האבן א קינד, די קינד unite די ביידע DNA, און ממילא דאס שאפט א בשר אחד, יצאו. בהמה וחיה שאין נעשין בשר אחד, און פארשטייט זיך, און וועגן דעם טאר א מענטש נישט, א גוי אויכעט נישט, האבן א relationship מיט א חיה אדער בהמה וואס זיי קענען נישט produce ן א בשר אחד, און ממילא שטייט דא אין דער פסוק, meaning basically אין דער פסוק שטייט אלע עריות וואס אסור פאר א גוי, וואס זענען זיי? so לאמיר ערשט רעדן וואס יעדער איז מסכים. זכר, אשת איש, בהמה וחיה. דאס איז אסור לכולי עלמא, און דאס שטייט דא אין דער פסוק, און חוץ פון דעם איז אזוי, לויט רבי עקיבא שטייט פסולי קירבה, און לויט רבי, לויט, I'm sorry, לויט רבי אליעזר שטייט פסולי קירבה, און ווער איז דאס אחות אביו ואחות אמו, און מ'וועט שוין איינרעדן לויט רבי מאיר מ'וועט איינזעצן אז מ'רעדט פון איין מאמע, meaning וואס ס'קומט פון די מאמע'ס זייט, און לויט רבי אלי', און לויט רבי עקיבא איז עס נישט נאר פסולי קירבה נאר אויך פסולי אישות, אשת אביו וכיוצא בו. און דאס בעצם, און beautiful, האסט א ברייתא ר' מאיר אליבא דר' אליעזר, האסט א ברייתא ר' מאיר אליבא דחכמים, יעצט גיימיר צוריק אריין אין די ברייתא פון ר' אליעזר און ר' עקיבא. אמר מר, ר' אליעזר אומר, אביו אחות אביו, אמו, פרעגט די גמרא אימא, אביו ממש. זאגסט אז אביו, על כן יעזוב איש את אביו, אפשר מיינט עס דער טאטע אליין? זאגט די גמרא, דער טאטע אליין ווייס איך anyway, היינו בדבק ולא בזכר, דער טאטע איז דא א פראבלעם פון א זכר, איז אויב אזוי, דאס איז איבעריג, איז אויב אזוי מוז מען זאגן אז ס'מיינט אחות אביו. זאגט די גמרא, אימא אשת אביו, אפשר מיינט עס אשת אביו, זאגט די גמרא, היינו באשתו ולא באשת חברו. יעצט אשת אביו, אשת אביו איז דאך אשת איש, איז איך דארף נישט נאך א פסוק פאר אשת אביו. זאגט די גמרא, אימא לאחר מיתה, אה, אימא לאחר מיתה, וואס אונז ווייסן מיר דאך אז אלע עריות, קיין עריות ווערט נישט מותר לאחר מיתה חוץ פון אחות אשתו און אשת אח במקום יבום, אבער חוץ פון דעם אלע עריות זענען אויך אסור לאחר מיתה, איז אויב אזוי א גוי אויך, אשת אביו לאחר מיתה זאל בלייבן אסור פאר אים, און עס זאל זיין א הרג אויף דעם, יא עס זאל זיין אסור אינגאנצן אזוי ווי ביי ישראל, זאגט די גמרא ניין, פארוואס דומיא דאמו, מה אמו דלאו אישות, אזוי ווי אמו די relationship וואס ער האט מיט אמו איז נישט א אישות'דיגע relationship, אזוי אויך אב אביו דלאו אישות. אה, פיין. so again, וואס מיינט אביו? אחות אביו. פארוואס קען עס נישט מיינען אשת אביו לאחר מיתה? דומיא דאמו. okay, יעצט דארף מען זעהן אמו. אמו, אחות אמו. ואימא אמו ממש. היינו באשתו ולא באשת חברו. ואימא לאחר מיתה. meaning, סליחה, איינס נאך די צווייטע. עס קען דאך נישט זיין אמו, אויב די טאטע איז חתונה געהאט איז זי דאך אשת איש. אויב די טאטע איז שוין געשטארבן, זאגט די גמרא דומיא דאביו, מה אביו דלאו ממש, אביו קען דאך נישט מיינען אביו ממש ווייל ס'איז דאך משכב זכר, איז אביו מיינט נישט אביו ממש, איז אויב אביו מיינט נישט אביו ממש מיינט אמו אויך נישט אמו ממש, איז וועגן דעם איז אמו דלאו ממש, און אויב אזוי וואס גייט עס מיינען? again, סאו דא דא, right, so וואס שטייט אביו און אמו, יעצט אזוי, לאמיר גיין axiomatic, אביו קען נישט מיינען אביו כפשוטו ווייל ס'איז משכב זכר, יעצט, אביו גייט קען נישט מיינען אשת אביו וואס איז חתונה געהאט ווייל דאס איז אשת איש. עסטו זאגן אז ס'מיינט לאחר מיתה, גיי איך גיין דומיא דאמו. יעצט, וואס איז אמו? יעצט אזוי, אמו קען נישט זיין אמו ממש, ווייל אביו איז נישט אביו ממש. אזוי וויאזוי אמו, מ'דארף דאך די, ס'דארף sync ן. so אביו קען נישט מיינען אביו, אמו קען נישט מיינען אמו ממש. יעצט, וואס זאל עס מיינען? אשת אביו איז דאך אשת איש. אשת אביו לאחר מיתה? ס'איז נישט מסתבר. פארוואס? ווייל. יא, דאס פרעגט די גמרא. אשת אביו לאחר מיתה מיינט עס אויך נישט. פארוואס? וואס? יא, די גמרא, ואימא אמו ממש, ניין, ואימא לאחר מיתה, דומיא דאביו. מה אביו לאו ממש, אף אמו לאו ממש. וואס? וואס איז א נפקא מינה, אבער מצד די פסוק זאל שטימען. איז אביו רעדט נישט פון אביו, איז אמו רעדט נישט פון אמו, און ביידע רעדן פון אחותו, און דאס איז פסולי קירבה, again דאס איז די רמ א וואס מ'האט געזען אויף עמוד א', דאס איז פסולי קירבה מיתת בית דין, דאס איז דאס איז געוואלדיג. פיין, דאס איז פסולי קירבה. beautiful. דאס איז שיטת רבי אליעזר. רבי עקיבא אומר אביו אשת אביו. ואימא אביו ממש, היינו בדבק ולא בזכר. אי הכי אשת אביו נמי, היינו באשתו ולא באשת חברו. זאגט ער, מ'רעדט פון לאחר מיתה. פיין. איז, again, מען רעדט, לויט רבי עקיבא ווען ס'שטייט על כן יעזוב איש את אביו, וואס מיינט אביו? אשת אביו לאחר מיתה, beautiful. וואס מיינט אמו? אמו ממש. זאג מיר רבי היינו באשתו ולא באשת חברו. קענסט מיך שוין נישט ענטפערן דא זאגט רש י אז ס'מיינט לאחר מיתה, וואלסט מיך שוין געזאגט לאחר מיתה. meaning אשת אביו לאחר מיתה איז אביו, לויט רבי עקיבא. so קענסט נישט זאגן נאכאמאל אז ס'מיינט אשת אביו לאחר מיתה וואס מיינט אמו. זאגט ער אמו מאנוסתו. ס'מיינט אז ווען די טאטע מאמע זענען נישט חתונה געהאט, און די טאטע האט מאנס געווען די פרוי, איז דעמאלטס איז ער אסור אויף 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 איז meaning זי איז נישט קיין אשת איש, יא זי איז נישט קיין אשת איש, און פיין. beautiful. פיין, האבן מיר א מחלוקת צו רבי אליעזר רבי עקיבא, רבי אליעזר האלט פסולי קירבה, ער זאגט וואס מיינט על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, אביו איז אחות אביו, אמו איז אחות אמו, ער דארף די symmetry זאל שטימען זייער שטארק, און ממילא איז אחות אביו אחות אמו, און רבי עקיבא האלט אז אז אביו איז אשת אביו לאחר מיתה, again פסולי אישות, אשת אביו לאחר מיתה, אמו איז אמו ממש, אמו מאנוסתו, ווען די טאטע מאמע זענען נישט חתונה וועגן דעם איז זי נישט קיין אשת איש, געוואלדיג. זאג נאר מאי קמיפלגי, רבי אליעזר סבר, אביו דומיא דאמו, אמו דומיא דאביו. אז אביו און אמו מוזן זיין, די symmetry איז מורא'דיג וויכטיג פאר אים, און ממילא אביו און אמו מוזן זיין די זעלבע case, און אויב אזוי אמו איז היות אביו קען נישט מיינען אביו ממש וועגן ס'איז משכב זכר, איז איז אביו מיינט נישט אביו ממש, איז אמו גייט אויך נישט מיינען אמו ממש, איז אויב אזוי די איינציגסטע מאל וואס דו גייסט קענען האבן א equal case פון אביו און אמו גייט זיין אחות אביו און אחות אמו, איז וועגן דעם זאגט ער לא משכחת לה אלא באחווה, קען נאר רעדן פון פסולי קירבה. ורבי עקיבא זאגט מוטב, ניין איך דארף די symmetry נישט אזוי וויכטיג, מוטב לאוקמיה באשת אביו דאיקרי ערות אביו. דאס איז א עכטע ערות אביו, ווי זיי נעמען איך קען ענדערש באשטיין צו רעדן פון ערות אביו, לאפוקי אחות אביו דשאר אביו איקרי ערות אביו לא איקרי. עס קומט אין די פסוקים, ערות אביו איז רעדט פון רעדט מען פון א טאטע'ס ווייב, און אויב אזוי גייט מען רעדן אביו גייט מיינען אשת אביו לאחר מיתה, און אמו גייט מיינען אמו ממש, איינמאל דו האסט שוין נישט די symmetry, איז דעמאלטס קענסטו טון וואס דו ווילסט, און דעמאלטס גייט מיינען אמו אמו מאונסתו ווען זי נישט קיין איש. תא שמע ויקח עמרם את יוכבד דודתו, איז עמרם האט חתונה געהאט מיט זיין מומע, ס'איז פאר מתן תורה, אבער מאי לאו דודתו מן האם? מאי לאו דודתו מן האם? לכאורה איז עס אסור פאר א גוי, פאר בן נח איז דאס אסור, חתונה מיט דודתו מן האם, און אויב אזוי וואס וואלט דאס געפראווט? דאס וואלט געפראווט ווי די ברייתא וואס זאגט אז ס'איז נישט דא קיין פסולי. נאכאמאל וואס גייט דאס פראוון? אז אחות האב מן האם איז מיט יא. ווער איינער ווער האלט אזוי? ווער האלט אזוי? ווער האלט אז אחות האב מן האם איז מותר? ניין פארקערט איך וויל זאגן אז דווקא אז די סיבה פארוואס זי איז געווען מותר איז פארוואס זי איז געווען מותר יא נו ווער האלט אזוי? רבי עקיבא האלט אזוי? רבי עקיבא האלט וואס? ניין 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 מ'רעדט נישט פון אשת אביו. הייליגע ווער האלט אזוי? וואס נישט קיין מיתת בית דין? יא. הא? פיין, זאגט די גמרא, לא, דודתו מן האב. מען רעדט פון דודתו מן האב. און ממילא איז געווען מותר, אבער עס וואלט געווען מן האם וואלט עס טאקע געווען אסור. יא, און דאס גייט ווי די ברייתא וואס מען האט געזען ר' מאיר אויף עמוד א', און דאס גייט אליבא ד ר' אליבא דר' אליעזר. תא שמע, וגם אמנה אחותי בת אבי אך לא בת אמי. אז אברהם אבינו זאגט דארט אז ער האט געזאגט פארוואס זאגסטו מיך ליגנט אז אז אחותי את, זאגט ער ס'איז טאקע אחותי ווייל זי איז מיין זי איז פון מיין טאטע, זי איז אחותי נאר פון מיין טאטע און נישט פון מיין מאמע. מכלל דבת האם אסירה, ווייל ווען זי וואלט געווען וואלט זי וואלט געווען מצד האם וואלט עס טאקע נישט געווען מותר צו זיין חתונה געהאט מיט איר. און אויב אזוי יא, זאגט די גמרא, יא. זאגט די גמרא, ותסברא, אחות הוה. זאגט די גמרא, מיינסט טאקע אז אברהם און שרה זענען געווען ברידער און שוועסטערס מן האב? הי בת אחיו הוה, ס'איז געווען הרן'ס טאכטער, מילכה, איז ס'איז געווען זיין טאכטער, ס'איז געווען זיין niece. וכיוון דאחיה לא שנא מן האב ולא שנא מן האם, זיין niece איז מותר anyway, שרי. זאגט די גמרא, אלא התם הכי קאמרי ליה. וואס האט ער געמיינט צו זאגן? קירבא דאחית אית לי בהדה מאבא ולא מאמא. איך בין related צו איר פון די טאטע'ס זייט און נישט פון די מאמע'ס זייט, אבער בעצם ס'איז נישט ס'איז נישט מעלה מוריד וועלכע זייט, ס'וואלט געווען מותר anyway. תא שמע, מפני מה לא נשא אדם את בתו, פארוואס האט אברהם, פארוואס האט אדם הראשון נישט חתונה געהאט מיט זיין טאכטער, פארוואס יא, קען זיין ווייל ער וואלט, ווייל, ווייל ער וואלט געדארפט האבן מער קינדער, איז כדי שישא קין את אחותו, ווייל ער האט געוואלט קין זאל חתונה האבן מיט אחותו, שנאמר כי אמרתי עולם חסד יבנה, אז די וועלט איז באשאפן געווארן מיט חסד, און ממילא איז אדם האט געטון א חסד מיט קין אז ער האט אים איבערגעלאזט א פרוי, איז ואם ראה לאו הכי, אסירה, אבער ווען נישט עולם חסד יבנה, וואלט וואלט קין נישט געקענט חתונה האבן. וואס? ער האט נישט חתונה געהאט מיט בתו. פארוואס נישט? כי אמרת ווייל ער האט געוואלט טון א חסד מיט קין. הא לאו הכי. נאכאמאל, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. הא לאו הכי אסירה. ווען נישט, וואס, ניין, ניין, ווען נישט דעם וואלט עס געווען אסור. ווען נישט עולם חסד יבנה, וואלט געווען אסור פאר קין צו חתונה האבן מיט אחותו. וואס? איין מינוט איך פארשטיי נישט די קשיא. ס'איז א שוועסטער פון איין טאטע און מאמע. דאס איז אסור ממה נפשך. איך פארשטיי נישט וואס די. איין מינוט. so דאס איז בעצם די נעקסטע גמרא וואס זאגט דא, איין מינוט, איז לאמיר skip ן, אמר רב הונא, כותי מותר בבתו. א גוי מעג חתונה האבן מיט זיין אייגענע טאכטער, ואם תאמר מפני מה לא נשא את בתו, פארוואס טאר מען נישט חתונה האבן מיט זיין טאכטער כדי שיתקיים נס אחותו משום עולם חסד יבנה, ואיכא דאמרי אמר רב הונא כותי אסור בבתו תדע שלא נשא אדם את בתו, זאגט די גמרא ולא, התם היינו טעמא כדי שיתקיים נס אחותו משום דעולם חסד יבנה. פארשטייסט ס'דא צוויי וועגן דאס אנצוקוקן, אדער א גוי איז מותר בבתו אדער א גוי איז אסור בבתו און ביידע ברענגען א ראיה פון אדם און מ'קען דרייען די ראיה ביידע זייטן. אבער די שאלה דא איז וואס די גמרא'ס קשיא, לאמיר צוריק גיין פריער. די גמרא זאגט. איין מינוט, לאמיר עס ליינען אינעווענדיג. גמרא תא שמע מפני מה לא נשא אדם את בתו, כדי שיתקיים נס אחותו שנאמר עולם חסד יבנה, הא לאו הכי אסירא, ווען נישט עולם חסד יבנה וואלט עס געווען אסור, און אויב ס'וואלט געווען אסור, קומט אויס אז בן נח איז אסור, אה, ס'איז זייער פשוט, אפילו ס'איז נישט קיין מיתת בית דין, ס'איז אחותו, אחותו איז נישט קיין מיתת בית דין, ס'וואלט געווען אסור פאר קין, זייער פשוט, אחותו איז דאך נישט קיין מיתת בית דין, ס'איז א כרת, און אונז האבן געזאגט די rule איז אז דווקא א מיתת בית דין, דווקא א קירבות צו א מיתת בית דין איז א גוי אסור, אבער נישט דאס זאגט די גמרא, קומט נישט ריכטער, אבער לעולם בעצם וואלט עס וואלט עס אפשר געווען אסור, אבער היות ס'איז מותר געווארן דעמאלטס פאר קין אלץ אלס עולם חסד יבנה איז אפילו פסולי קירבה איז כריתות אויכעט, יא דאס איז די אויפטו, די אויפטו פון ר' מאיר אליבא דר' אליעזר איז אז אפילו כריתות וואס זענען קרובים מצד אמו, יא כריתות זענען קרובים מצד אמו איז אויך אסור, מ'דארף נישט קיין מיתת בית דין, לויט לויט ר' מאיר אליבא דר' אליעזר איז זאגט די גמרא ניין אבער דאס איז די אמת איז דאס קען מען מסביר זיין לכולי עלמא ווייל איינמאל אחותו איז געווארן מותר פאר קין איז שוין געווארן מותר across the board. לאמיר זעהן נאך צוויי שורות, אמר רב חסדא, עבד מותר באמו ומותר בבתו. פארוואס? א עבד איז נישט אהין נישט אהער. ווען ער איז א גר טאר ער נישט ווייל דעמאלטס איז דא א גזירה אז מ'וועט זאגן אז זיין א איד איז איז ווייניגער חמור ווי זיין א גוי. אויב זיין א גוי איז דאך אסור ווייל ער איז דאך א גוי, א עבד איז אינמיטן. יצא מכלל כותי לכלל ישראל לא בא. און וועגן דעם איז ער מותר באמו און מותר ביעדעם איינעם ווייל ס'איז נישט דא די גזירה. כתב רב דימי אמר רב אלעזר אמר רבי חנינא בן נח שייחד שפחה לעבדו. א בן נח איז מייחד א שפחה לעבדו ובא עליה און נאכדעם די די שפחה איז מיוחד פאר די עבד און נאכדעם בא עליה און נהרג עליה איז הרג'ט מען אים. פארוואס? איז האט מען נעכטן געזען רשי מסביר אלס גזל, ווייל ס'איז די שפחה'ס ווייב, מיינט ס'איז נישטא קיין אישות ביי עבדים, אבער ס'איז דא א ענין פון גזילה. גמרא מאימת, ווען ווערט, ווען הייסט זי א אשת עבד? אמר רב נחמן מדקרו לה רבותא דפלניא, ווען די עולם רופט זי, זי איז יענעמ'ס מיידל. ווען מ'זאגט אז די שפחה איז מיוחד פאר די עבד, ווען די עולם שמועסט אזוי, דעמאלטס איז זי אסור. מאימת התרסה, ווען ווערט זי מותר? אמר רב הונא, משפרעה ראשה בשוק. ווען זי גייט מיט א הוילע, ווען זי, ווען זי גייט שוין נישט צוגעדעקט די קאפ, און מיניג דעמאלטס גוים זענען אויך געגאנגען צוגעדעקט די קאפ, און ווען די שפחה דעקט זיך אויף די קאפ, איז דעמאלטס איז זי שוין נישט קיין אשת עבד, איז דעמאלטס ווערט זי מותר פאר יעדעם איינעם, מען דארף נישט קיין גט, מען דארף נישט גארנישט, מיט דעם וואס די, זי שטעלט אוועק איז זי שוין נישט מחויב די עבד, דעמאלטס ווערט זי מותר. אמר רבי אלעזר ברבי חנינא, בן נח שבא על אשתו שלא כדרכה חייב. א בן נח וואס איז בא אויף זיין אייגענע ווייב שלא כדרכה חייב, שנאמר ודבק באשתו ולא שלא כדרכה, דאס הייסט נישט קיין דביקות. אמר רבא קען נישט זיין מי כמילי דישראל מיחייב וכותי מיחייב, ס'איז דא א ס'איז דא בכלל א קאנצעפט אז א גוי זאל זיין חייב עפעס א איד נישט, און א איד איז משכב אשה איז מותר, און און קען זיין ס'איז נישט recommended אבער ס'איז ס'איז מותר, און ס'איז נישט שייך א גוי זאל האבן מער איסורי קדושה ווי א איד, דאס איז נישט מעגליך, ווייל א איד איז מער קדוש ווי א גוי, און עפעס וואס א איד איז נישט אסור איז א גוי נישט אסור, איז מילא קען נישט זיין, וועגן דעם דארף מען טוישן, וועגן דעם דארף מען זאגן. אלא אמר רבא, בן נח שבא על אשת חברו שלא כדרכה פטור, מאי טעמא, באשתו ולא באשת חברו ודבק ולא שלא כדרכה. meaning נאר א ישראל איז חייב אויף אזא אופן און נישט א גוי, און ווייל א גוי ווייסט מען פון די פסוק ודבק באשתו, און פון דארט ווייסט מען ולא באשת חברו, און ודבק איז נאר כדרכה נישט שלא כדרכה, און נישט חיזוק און א גוטע איד, מיינען צו מ'איז גוטע צימעס.